La légende de la fille aux yeux noirs. Qui l'a vu? Qui l'a vu? C'était un aigle noir, comme ta chevelure. Ô fille que l'amour amène chaque soir, sous la feuille obscure. Il n'avait pas les cris de ces fauves oiseaux qui chantent leur carnage, ni les ongles d'airain du grand aigle sauvage, et ses instincts brutaux. Jamais on ne l'a vu becqueter les entrailles de cadavres pourris, ou poser son grand nid dans des pans de murailles pleins de chauves-souris. Il était noble et fier, et quand ses larges ailes luttaient contre les vents, des éclairs jaillissaient de ses sombres prunelles, de ses sourcils mouvants. Les pitons décharnés, les nuageuses cimes, des hauts chênes, des monts, les antres isolés, les flamboyants abîmes, repères de démons, les nuits noires, les nuits propices au mystère, la foudre et ses carreaux, les charniers ténébreux, les mornes solitaires, la gueule des tombeaux. Tous l'ont vu, tous l'ont vu. Parfois de flammes bleues, ses plumes se couvraient. Parfois, de spectres blancs frémissant de queue, de leurs bras l'entouraient. Or, il était, un jour, une fille candide, qu'un fol amour perdit, que sa mère frappa sur son beau front sans ride, que son père maudit. Bien souvent elle errait, le soir, au clair de lune, portant son âme aux cieux. Quand un beau cavalier, qui la vit sur la dune, lui dit: Vierge aux 12 yeux, que me demandes-tu pour être à moi, la belle? Veux-tu ces anneaux d'or? Veux-tu ces bracelets, cette fine dentelle, plus précieuse encore? Cavalier trop courtois, toutes ces rares choses offertes de ta main éblouissent. Mais va, plus pures sont mes roses. Va, passe ton chemin. Désires-tu corset soyeux, blanche mentie, diamant plein tes bras? Tu les auras. Veux-tu? Dis-le-moi, brune fille. Certes, tu les auras. Non, non. Je n'aurai plus les baisers de ma mère. Tes bagues, tes joyaux feraient naître en mon cœur une tristesse amère, source de bien des mots. Garde-les donc. Pourtant, la nuit, au clair de lune, elle venait souvent voir le beau cavalier chevauché par la dune sur son corps si ardent. Elle l'aima, dit-on. C'est ce qui fit sa perte. La fille aux bruns cheveux donnait à ses baisers sur le pelouse vert sa bouche et ses 12 yeux. Ton père, la voyant sous la feuille obscure, lance un blasphème et dit: Par le Dieu que j'adore, qui venge l'injure, que ton front soit maudit, que ton corps soit broyé sous la dent de ton crime. Dit sa mère encore, écrasant de sa main cette pâle victime, tombée à ses genoux. «
voix a dû se lever jusqu'au pied du grand maître, puisque le lendemain, on vit des os, noircis par la foudre peut-être, joncher le grand chemin. À l'heure où le hibou hurle ses chants funèbres, qui donc gémit ainsi? Qui donc ose venir pleurer dans les ténèbres sur le morne obscurci? D'où partent ces éclats de rire? Ce phosphore, pourquoi va-t-il lécher? C'est du grain jauni que le ver mange encore et qu'il devra sécher. Est-ce pour voir passer un voyageur nocturne que ce grand aigle noir, là-bas, sur ce tombeau dont il a brisé l'urne, est accouru ce soir? Qui sait? Mais chaque soir, quand se lève la lune, deux squelettes hideux, poussant des cris confus, foulent autour de lui le sable de la dune, avec leurs pieds fourchus.